Ajri in Jālwōj, ṃweeṇ rej ba ṃwin kibwe ilo aelōñ in Jālwōj. Ajri rein rej jemjein jemjatin. Ḷadik ṇe erūtto im ledik ṇe edik jān ḷadik ṇe. Etan ḷadik ṇe Jampin im etan ledik ṇe Pila. Armej raṇe koṃij reiṃaanḷọk im lo er, raar pijaik er ilo aelōñ in Jebwad ilo iiō ṇe 1899 iiō. Jej naaj meḷeḷe kiiō ewi toon an pija in pād kab ñāāt ṇe jete iiō emootḷọk. Ḷeṇe, ḷadik ṇe me ear rūttoḷọk im juon likao ṃōtōñtōñ, im ilo iien ko ear ekkeke ṇae rear, ear erom juon iaan taktō ro ṃoktata raar jerbal in kemour armej in Ṃajeḷ in. Im rekōn ṇa etan Taktō Jampin. Ear taktō ippān ri jāmne ro, im katak ippāer, im bōk jeḷāḷọkjeṇ eo an ñan an maroñ bōk ak kabjer jerbal in taktō jān iien eo ri jāmne ro raar lale kōj. Im eṃool, ej ṃōttan taktō ro ṃoktata im raar jeḷā iaadwōj ilo Ṃajeḷ in, ej Taktō Jampin. Bōlen ḷein emaroñ mour wōt ñan rainin, ñe jab eṃōj an jako bwe joñan iiō ṇe jejeḷā emaroñ wōr bukwi an iiō rainin. Bōtaab ilo jet iiō remootḷọk ekar mour wōt im pād ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap. Eñṇe ej likao eo me ekar kemour jān lōpju ko wōj ilo epepen ko ṃokta. Ekar juon likao ebwe an kapeel. Ej ṃōj naak ear buñbuñ kōn kapeel eo an. Kapeel in taktō, kab elōñ al ko ear kini im rej adwōj juren keemem kab waan keemem ñan rainin. Ewōr juon al ḷeṇe ekar kine ekadik buñbuñ. Im al in ejjab mej jān epepen ñan epepen. Ej ṃōttan al ko rekōperan ilo Ṃajeḷ in. Im al ṇe ekar kine ej bōk bwebwenato eṇ ikōtaan Iep kab Aelōñḷapḷap. Kōn ajri ro jemjein jemjatin ro, ḷadik eo ear peto jān takin al im eọtōk Iep. Im eḷak eọtōkḷọk ippān Iep, eọtōkḷọk wōt ippān kōrā eo jinen edik jān lukkuun jinen. Irooj in Iep, Irooj Rilik ear bōki. Āinwōt ke liṃaraṇe ruo, erro ar kajjo irooj, irooj in takin al kab irooj in Iep. Im lio edik epālōk ḷeo Iep, ak lio erūtto epālōk irooj in takin al. Ḷak ḷotak ajri eo nejin im petoḷọk, epetoḷọk im eọtōk Iep, eo lio edik, jatin lio itakin al, kakaajriri im karūttoḷọk, im ke ej rūtto, im eṃṃaan, ekōṇaan rọọltok ñan takin al. Kiiō, ewaḷọk bwebwenato ṇe me ej ba kwōn kij men ṇe im jerbal Iep ṇe. Ekwe eñin ej al eo Jampin ekar kine, ikijjien bwebwenato ṇe. Ebooḷ ri Ṃajeḷ rejeḷā al in, im al in eperan. Ej kōnke ej pedped ioon bwebwenato ko ad kab jeḷā ko ad. Ekwe eñṇe ḷeo ear kine al in ṇe. Eḷaññe koṃij roñ peḷḷọkin al in jabdewōt ijikin, ekwe reiṃaanḷọk im kalimjek ḷeṇe ilo tōre eo ej ḷadik, ak ej likao ṃōtōñtōñ ekar juon taktō kileplep ilo Ṃajeḷ in. Ekar wōr nejin, im kar etan likao eo nejin Samuel, ḷotak ilo Aelōñḷapḷap. Im kōrā ṇe jatin, ekar bar wōr juon nejin, im etan kōrā in Neimos, ak ewōr an kōrā ṇe kakaajriri, im ewōr an bar ḷeṇe kakaajriri Jampin. Im bōlen jenaaj roñ meḷeḷe ko reḷapḷọk jān kakaajriri in an ḷeṇe āinwōt ke epād ippād wōj rainin ilo DUD in. Im armej eo ṇe Lamba. Jouj im pukotḷọk eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷap ikijjien ḷōḷḷap ṇe jemān. Taktō Jampin eo ear kakaajriri kōrā in ij kōnono kake. Armej raṇe ruo rej armej in Jebwad, ak Jampin ke ear taktō ippān irooj ro ilo Aelōñḷapḷap, Ḷobōkkōj, ekwe raar bōke im kaimwemwe ṇa Aelōñḷapḷap im leḷọk jikin. Im eñṇe unin an pād Aelōñḷapḷap rainin. Allukukun kapijuknen eo an ej Ṃwin Kibwe ilo aelōñ in Jālwōj. Eḷaññe koṃij jab meḷeḷe ia in Ṃwin Kibwe epād ie, ekwe jouj im ilọk ñan jebọd im lale ṃōn jar eo an Reformed Congregational Church ej Ṃwin Kibwe ṇe. Eñṇe pija eo program in ekar kōṇaan bōktok. Im elōñ meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien mour an Jembi, koṃ naaj jouj im roñjake jān ro nukier im jaar kōmeḷeḷeik koṃ kaki. Eḷaññe ejjab jubūruoṃ, ekwe ajri tok ñan Alele, bwe Alele en kajjioñ jipañ eok joñan wōt an maroñ. Ekwe eñṇe pija eo program in ekar kōpooj tok ñan iien in. Im ilo iien in,